Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi alum bơni tal ƀă anih rơbap laih, ih sem hmư̆ lăng tơlơi mơi ruă ruê, kơ grăp hrơi mông grăp hiam đĕ mơi hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi yơh tlĕ anai. Yua anŭn tơlơi yơh tlĕ anai lĕ, mơi kiăng pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo mưn, lĕ thâo ƀuh abih bang bruă hơdră, ta hơdip ră anai hơget tơčăng. Yua anŭn lu mơnuih ră anai arăng plư ayŏng dăng ayŏng, adơi dăng adơi, amĭ dăng amĭ, ama dăng ama, plư ană ƀiă, plư kơnung djuai. Samơ̆ ñu mă tơlơi mlŭk, mă tơlơi mgu ñu anŭn yơh, brơi pơtô ană ƀiă ƀôn sang Dêga ta. Yua anŭn tui Yuan ih ƀuh laih mĕt wa. Ră anai ih ƀuh Yuan, yua hơget lĕ, ƀing ană ƀiă ƀing khua ñu. Ñu brơi ană ƀiă ñu hrăm čar tih čar anai. Pơ ană ƀôn sang ta pô ƀu brơi hrăm ôh. Ñu lĕ ƀing ană ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ hiư̆m pă. Nhẹ dạ cả tin nghe lời kẻ xấu ñu lĕ. Pơ chính thức tơ ñu pô yơh. Ană khua ñu nao mă bruă čar tih, mă bruă čar anai. Yua ñu hơget lŏn čar ñu anŭn ƀu hmâo tơlơi thâo ôh. Sa dơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam mlŭk pơmă, ƀu brơi ană ƀôn sang đĭ piar ôh. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng yơh tlĕ tơ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ kiăng mơtă tar ƀar anih tơ ƀă wa kwar kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pă tơ nao pă tơ dŏ brơi ta thâo hrăm tơlơi arăng. Ta hrăm hơdră arăng kah ta thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Tơpul ta ngă pơdai anŭn kơmơi mô tô ƀiă. Tơdah ta ngă pơdai, tiŏ tơ rơnŭk đưm ta hmâo lăng ôh. Kơ plơi mơkŏn, ta ƀu thâo đĭ piar ôh. Yua hơget ta ngă pơdai lĕ, arăng sa blah hma mơ̆ hmâo sa rơtuh kơsăk, ta sa blah hma dah ƀu hmâo sa rơtuh kơsăk ôh. Yua anŭn Yuan pia ñu ƀu hmâo sáng kiến ôh, jing ta ƀu hmâo tơbiă hyu ôh. Anŭn yơh tơlơi tơbiă hyu sa tơlơi yôm, tơlơi hrăm sa tơlơi yôm tưn kơ ta. Yua anŭn ta mơi tŭ ƀuah ră anai, mơi ƀuah hơget, mơi ƀuah ană ƀôn sang ta ƀu gŭt hrăm tơlơi arăng ôh, rai pơ Thái kăn hrăm tơlơi phiăn Thái. Nao pơ Mi kăn hrăm tơlơi phiăn Mi, kiăng tơ tơlơi pô, kiăng tơ ngă bruă arăng đôč, ñu pô ñu gŭt ôh. Yua anŭn anai kơ anai tui ih ƀuh ră anai yua hiư̆m pă ană ƀôn sang ta lĕ ñu ƀu thâo đĭ piar ôh. Kơ tơlơi đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai, lĕ ñu ƀu thâo pih ôh tơlơi pơmĭn ñu dŏ pran jua tơ hil rŏh. Dŏ kiăng ngă ayăt tơdruă tơ ih ƀuh anai. Snăn kâo tui lui kâo ƀuh anăk Dêga drei kơƀah kơ tơlơi thâo mĭn, tơlơi hrăm. Tơlơi hrăm anŭn ñu yôm snăk. Drei hrăm čang brei drei thâo kral lu mta mnơ̆ng, msĕ si drei hrăm kơ keo, drei thâo dŭm mta keo. Lĕ čih čang tơdah drei hrăm, drei ƀu hrăm mơh, drei ăt thâo mơh sa mta mnơ̆ng čih čang yôm tơ lŏn ala anai, kơnơ̆ng lŏn đôč. Tơdah lŏn, ƀu hmâo lŏn ôh, drei ƀu thâo hơdip ôh. Ƀiădah drei lĕ hmâo lĕ lŏn hmua drei, hmua drei hiăk dua hiăk, tlâo hiăk, ƀiădah hmâo, yua anŭn chưa đủ, yua anŭn lĕ, ka djŏp ôh. Lăm čih čang kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam thŭn 1975. Ñu dŭm tuh ih ƀuh, ñu djai kơ yua ñu čang mă lŏn ala Tây Nguyên drei. Djai mă ai mtam yơh. Djai kơ kôh kŏ jơ̆ng, dŏm ngŏ kŏ mơyŭ, jơ̆ng kôh kŏ hrŏm bĭt dah. Djai. Yua dah ñu čang chiếm đoạt ñu pia anŭn khu vực Tây Nguyên drei. Tây Nguyên drei thâo mă, keo mtâo drei ƀuh leh anai, anai leh jih leh keo mtâo, phŭn tŭ keo mtâo mă ai. Yôm, yôm, yôm. Keo mtâo ñu lu, ñu ba kơ drei mơ̆ tơlơi jăk jĭn. Ñu ba kơ drei ngă pơ̆k ngă sang. Ngă, nah, lăm bruă anai tơlơi dih. Leh anŭn dlê ia drei, tơdah keo anŭn čăt đĭ dlê ia drei ñu pia anŭn, msĕ si Yuan pia anŭn khí hậu ñu đôč, ñu pia anŭn mát. Mơ̆ mơ̆ ƀiă hlơi snei ôh. Snăn čih čang anŭn arăng hrăm kơ tơlơi čang thâo, giữ gìn ñu pia anŭn keo mtâo lŏn ala drei, djơ̆ ôh anăk Đê drei, mơ̆ mơ̆ hrăm ôh. Keo anŭn ang ƀam. Msĕ si phung anăk Đêga drei mă bruă kơnuk kơna Cộng sản anai. Kơnuk kơna Cộng sản brei ñu mă ñu sa mlan, dua tlâo tuh, mơdah triệu, triệu mkrah hơ̆k yơh. Leh anŭn ngă roh kơ anăk Đêga drei lŏ. Leh anŭn Yuan pia anŭn ngă kơ ngă tay sai anŭn Yuan pia anŭn. Ngă roh anŭn, ngă tay sai anŭn. Leh anŭn mă roh, phung roh mŭt ƀơi plei pla tơ lŏ, mdjai lăm mĭt wa, mĭt ma tơ lŏ. Tơlơi anŭn mơ̆ tŭ dưn ôh. Mi, msĕ si mrô anai, phung Israel blah hăng phung Palestine, phung Hamas anŭn kơ yua lŏn ala mơ̆n. Phung Ukraine anai blah hăng Nga anŭn yua lŏn ala mơ̆n, lŏn ala phŭn tŭ, Liên Xô phŭn tŭ čang mă. Anai kơ klŏk pul hơjăn leh. Snăn čih čang lŏn ala mơ̆n. Anŭn anai hĭn anăk Đêga drei anŭn. Ih hrăm dŭ 12 tŭ, dŭ đại học tŭ, ih nao kơnơ̆ng nao ngă mưn năng đôč. Ih nao ngă mưn năng đôč, hrơi tơ anak ih mơ̆ mơ̆ ôh, kông ča ñu ƀe mơ̆ tĭt nội lŏ jing. Mơ̆ kơčôi lŏ. Snăn dŏ drei kơnap nanao, drei dŏ ngă hlŭn nanao mơ̆. Anai hĭn Yuan pia đến lúc leh. Lăm ƀôn sang drei sa ai rơmbit. Wơ̆t kơ jih jang anăk Đêga drei dŏ lăm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Wơ̆t kơ anăk Đêga drei dŏ Canada, Phần Lan, Mi, tiểu bang anai tiểu bang adih, drei sa ai hrăm hơbĭt. Drei nao ur driâo, Drei nao hưn dah tơlơi kơnuk kơna cộng sản mă lŏn ala drei, ti thŭn mă lŏn ala drei. Msĕ si kâo ră lĕ leh tơlơi Y Thu. Y Thu anŭn thŭn kiăng ñu thŭn 1848. Ñu djai anŭn thŭn 1838. Ƀiădah jih jang lŏn ia hmam dê Y Thu mơ̆ng čih. Lŏn Y Thu mơ̆ng. Jing ñu bản địa, Yuan pia bản địa drei pô lŏn. Ƀiădah anai sơngă lŏn arăng djai mĭt wa drei mă hĭ lŏn drei. Ƀiădah drei ƀu mâo săn sai mlei kơ lŏn ala drei ôh, msĕ si phung 84 čô drei ôh. Ƀiădah drei anŭn tui hĭ Yuan. Drei dŏ ƀơi Mi dih. Drei dŏ ƀơi Mi dih. Drei ngă hlŭn mơ̆ lah. Dŏ ƀơi Prăng ngă hlŭn mơ̆ lah. Tơdah drei mă wĭt lŏn drei ôh, tơdah drei wĭt lŏn ala drei ôh. Kâo hmư̆ mrâo anai msĕ si ama Tuan ră lĕ. Ñu ră lĕ hăng ai na ama Mĭt. Ñu lĕ anŭn, ama Čun djai mrâo anai ñu lĕ. Mi brei bông siam mơ̆n. Bông anŭn tơmŭn 10 thŭn, 20 thŭn anŭn mâo rai ôh bông anŭn. Laih anŭn Mi lŏ anŭn mă prăk lŏ anŭn 4000. Blơi lŏn lŏm anŭn, anai anŭn mă 2200 đôč. Ñu lĕ snei, mơi brei bông jak kơ ih, čang kơ ih mâo, ñu lĕ, ñu srơi dai anai ih mâo lŏn čar čang mă rŭ mă lŏn čar ih čang wĭt lŏn čar ih wĭt. Laih mơi thăm mơi rŭ ih anai kơ yua dah 2000 anai anŭn, lŏ mơi mă 4000 anai mă 2000 kơ dah phŭn anăk Đêga ih phŭn dŏ djai kơ yua mơi lu mơ̆, rŏn mơi blah Tây Nguyên dih. Nao jăn. Snăn anai Mi ñu lač klă drei leh. Drei mâo thâo krăl ôh, ti anăp anai si ñu jing. Ƀiădah msĕ si mrâo anai phung kơnuk kơna Mi iâu Yuan hrơi 22 mlan 4 anai. Ñu ƀu nao ôh. Kơ tơlơi ñu pia anŭn pô lŏn, ƀu nao ôh. Anŭn Y Rong, phung Y Rong, kơpul Y Rong, wa Y Rong ñu nao leh ka wĭt ôh anai. Snăn. Anŭn ƀôn sang drei mơi blŭ anai, tơlơi anai čang brei jih jang ayŏng adơi drei hlăm čar Mi dih, Canada, Phần Lan, mơ̆ dah Thái Lan, Việt Nam, drei sa ai răm wĭt. Drei ƀâo čŏn sa čô mơnuih kiă kriê drei, tăm lăm thơi. Tơmô, hlơi pô dưi khả năng dưi ngă biă. Nhà trưởng, phó, thư ký, thủ quỹ, các ban ngành, laih anŭn mâo prăk thuê sang, blơi sang, lập một quốc hội. Anŭn. Snăn kâo čang brei, jih jang anăk Đêga drei ƀâo čŏn drei. Anŭn yơh. Snăn kâo čang. Bơni ih lu, bơni abih bang mĭt wa. Ih ƀuh laih abih bang tơlơi kiăng anai ƀu djơ̆ čô mơi ôh, anai ñu tŭm klôm ih. Samơ̆ tơlơi čang anai lĕ mơ̆ng ta, mơ̆ng tơlơi čang ta hmâo tơlơi pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ta thâo weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi tluh kiăng, ta weh đuaĭ hĭ tơlơi hil nač, ta tluh đuaĭ hĭ tơlơi ƀuah tơdruă. Mrô sa anai mơi čang tơ ih sa ai. Nao mă bruă djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Mrô hlâo ih djru tơ ih hlâo. Ană biă ih ră anai dŏ ngă hlŭn arăng. Laih dơ̆ng ih djru ană čô ih ră anai tơ ur krao čŏk hia grăp hrơi mông pơ anih lŏn čar ta pơngư dih. Khă dah tơ kơmơi dŏ pơ Thái anai hmâo pô hlơi ngă sat kơmơi yơh. Ta pơhiăp ƀơ̆ng laih ta tơdih. Wơ̆t ayŏng adơi ta plơi pla dŏ čar ta ñăm sĕ mơ̆ hmâo dêh đĭ hmâo sang dŏ. Hmâo ngă kơt ôh. Samơ̆ ră anai kơnung djuai ta anai. Tơ čŏk hia. Brơi ta sa pơmĭn. Sa ai, sa jơlan rơbat mă bruă. Mơdah kơ tơlơi soh sat Yuan. Laih dơ̆ng bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh mơ̆ng hlâo dih. Mông anai ta ngă. Yua hơget thŭn blan anai yơh. Arăng kiăng pơkra mă bruă ƀơi kơ ta pô. Samơ̆ ta ƀu pơ̆ ôh. Ta ƀu pơgôp ôh, ta ƀu pơlir ôh. Hiư̆m pă arăng thâo jing kơ ta mĭt wa. Yua thŭn anai thŭn arăng mă bruă ƀơi kơ ta laih. Rơnŭk đưm đă ră hlâo dih ơi yă mĭt wa khŏm tui ta đưm ih ƀam ñôl ih. Rơnŭk hlâo, ngă tơhan krŭ đưm dŏ dlê tlô. Rơnŭk anŭn lĕ ñu čŏng čah đôč. Ñu pla đôč. Ñu ka ƀu jing ôh rơnŭk ơi khua Viêm Thom thŭn 21 ñu pla đôč. Rơnŭk ta anai kơnơ̆ng ta pĕ yơh. Kiăng djă kơ sang ta kăn dưi ngă lĕ. Lĕ či ngă kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai mĭt wa. Kâo khăp pap abih bang ih sem dlăng tơlơi mơ̆ ruai ruai anai. Brơi anăm ih, anăm pơkah, anăm phung, anăm hil pô dih, hil pô anai ôh. Brơi ta sa jơlan. Tơdah lĕ mă tŭ, ơi Mơtuôt tŭ, ƀôdah kơ Viêm Thom tŭ, ƀôdah kơ Y Mut tŭ, Y Duen tŭ, abih bang brơi sa tơlơi pơmĭn. Nao kual hơjăn. Anŭn tơlơi yôm. Hrăp laih, ta ngă hlŭn arăng mĭt wa. Yua anŭn mơi mơđung tơlơi yơh dlê anai lĕ, abih bang ta ih ƀuh laih. Ta tơnap tơnap, ta dŏ sa krư̆, ta đuaĭ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ta pơmĭn ôh, ta đuaĭ kiăng ngă khua kơ anai. Ta mơi pơmĭn ôh, mơi kiăng đuaĭ lĕ mơi kiăng dŏ hmâo tơlơi mơak, mơi đuaĭ yua ngă sat mĭt wa. Đuaĭ ră kiăng djai, đuaĭ ră mă krư̆. Anŭn mơi đuaĭ. Yua anŭn yơh, ră anai Yuan ñu hil pơmă kơ tơlơi mơi pơhiăp. Ñu huĭ pơmă yơh ta mơdah tơlơi soh sat tơ ñu. Ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi ta lĕ kiăng kah phung. Ñu kiăng ta lĕ ñu lĕ tơ tĭ đôč. Ră anai ih ƀuh ih hiăp yơh, pơ Yuan hải ngoại tơ Yuan tơ ih lĕ anŭn tơlơi ly khai ñu hil pơmă. Ñu kiăng tơ tĭ tơ ñu, ñu kiăng. Kiăng tơlơi dŏ hlŭn nanao kơ ñu. Hlŭn nanao. Nanao. Ñu mă ƀơ̆ng nao lăm lŏn tơ Tây Nguyên anŭn. Ñu pia anŭn bô xít hay là bô các nông ñu pia anŭn khoáng sản ƀơi anŭn mă ai ñu ƀơ̆ng čih yơh. Anŭn yơh. Anŭn jih jang phung dŏ thăm čar Mi, mơi thâo ih pô, mâo pơ̆k mâo sang, mâo teh dâo. Mơi ta anai tơlơi kơnăp mơñai. Ƀiădah tơlơi kơnăp mơñai mơi mơđơr ôh. Kơ tơlơi kơnăp mơñai ƀing ƀôn sang, ƀôn sang tơlơi kơnăp mơñai hluh hĭn. Snăn ih lăng phung khăn Ukraine, khăn Nga, khăn Israel, leh khăn Palestine. Ñu thâo dŭm ƀô̆, tuh ƀô̆ ôh djai. Si ngă djai. Čang lĕ phung thành phố ñu pia anăn, Ukraine anăn thành phố anai thành phố adih anăn. Si ngă djuai ana ñu anăn hă. Amai adơi ñu hă. Djuai ana arăng đôč kơ djuai ana djuai săn asơi ñu čang brơi thế hệ sau này. Ñu djai hrua kơ ñu. Snăn mơh ih mă bruă, thâo leh ih mă bruă. Ih čem mơ̆ng anak, ih čem pơk sang, ih blơi dih dŏ ƀiă, ih pioh hrơi dua hrơi hĕ. Nao rum sĕ si tơdah ih duen iâu ur deo hă. Mơdah mâo bruă mơkăn mă. Mơdah ih mă bruă, mơdah ih mâo dưi nao ôh, ih mdjai prăk, ngă bruă từ thiện. Čang ru kơ bruă anăk Đêga drei. Ngă snăn. Ih ƀuh hlăm dŭm hră, kâo lač wĭt lač nao, yua kâo khua pơtô ôh, kâo pô sa pô čô đaŏ đôč. Ñu čih hlăm Yuăn pia truyền đạo anăk Đêga pia Khua Pơtô kơdrêč 6 êlan 2. Sa čô mơnuih anăn Aê Diê brơi klei mdrŏng sah tơl ñu mâo kơƀah sa tam mơnơ̆ng ôh. Ƀiădah Aê Diê ƀu brơi ñu yua ôh. Ƀu brơi pô mơkăn yua. Snăn mơh. Diih dôk tinăn, tơdah ih mâo mâo tham gia ôh kơ ñu pia anăn ru ôh ƀuôn sang drei. Đăm mdjai prăk, đăm mdjai ai tiê klei mĭn anăn. Ih ƀu dŏ ôh, hrơi adih mâo lăn čar, hrơi adih mâo klei ih ngă ih anăn arăng mâo dơr ôh, ƀu mâo thâo ih lŏ ôh. Snăn. Anăn yơh adơi mơ̆n ƀuôn sang bơni abih bang ih sem dlăng tui ayŏng adơi kơ mơi mčih tơlơi yet leh. Mơ̆ng mơnit mông mdah dơ̆ng, bơni ră ƀăn ih mơ̆ plơi.